Well, it's good to be back in person this week. 今週また対面で礼拝できることを嬉しく思います。I hope everyone is feeling well out there. 皆さん本当に気分がいいことを願っています。And I hope you had a chance to watch last week's sermon. 皆さん先週のメッセージをオンラインで見ていただけたでしょうか。It was about the second scene in Exodus chapter 2. 先週のメッセージは出エジプト記2章の2場面目でした。You know, that's the one where Moses kills the Egyptian. モーセがエジプト人を殺したところです。This week we continue looking at Exodus chapter 2. 今週は出エジプト記2章の続きを見ていきます。We have reached the third and the final scene of this chapter. この章の3場面目と最後の場面に来ました。This scene is just kind of disappointing. でもこのシーンは少しがっかりします。The first and the second scenes, they just have so much drama. 1番目と2番目のシーンにはたくさんのドラマがありました。Moses is rescued from a river and made into a prince. 1番目ではモーセが川から救われて王子になりました。Then second, Moses stands up to the Egyptians and he even kills someone. 2番目ではモーセがエジプト人に立ち向かい人を殺すことまでしてしまいました。But third, Moses runs away. しかし第3番目ではモーセは逃げるのです。Here's verse 15. 15節です。When Pharaoh heard this, he tried to kill Moses, but Moses fled from Pharaoh and went to live in Midian, where he sat down by a well. パロはこのことを聞いてモーセを殺そうと探し求めた。しかしモーセはパロのとこから逃れ、ミディアンの地に住んだ。彼は井戸の傍らに座っていた。Some hero Moses turns out to be. ヒーローであるモーセが逃げることになるなんて。If Exodus is the pattern of salvation, what does this mean? 出エジプト記は救いのパターンであるはずなのにどういうことなのでしょう Well, I think it means that we need to be prepared for God's rescue to not look like rescue. それは神様の救いが救いだとわからないように用意する必要があるということです。This episode raises three doubts in the reader's mind about salvation. このエピソードは読者に救いについての3つの疑問を抱かせます。The first doubt is about Moses himself. 1つ目の疑問はモーセ自身についてです。We can express this in the form of a question. 質問形で表現してみます。Can this be our rescuer? この人は私たちの救い主になれるのか。Have you ever heard of Rudolph the Red-Nosed Reindeer? 赤鼻のトナカイの歌を聞いたことがありますか？ Raise your hand if you heard of Rudolph. A few of you have heard of Rudolph. You know, Rudolph doesn't fit in. 赤鼻のトナカイのルドルフはみんなの中に馴染めていませんでした。He has no friends. 彼には友達がいませんでした。You know, all the other reindeer used to laugh, call him names. 他のトナカイたちは彼のことを笑い物にしていました。And all of this was because 彼が嫌われてたのはこのためです。of this one unfortunate thing about Rudolph, right? Asako, I got one for you too. Come on! Come on! I did put it in the transcript. I didn't want her to know. 今日通訳やりたい人いませんか？本当にお願いします。Come on! Come on! Do you know how old am I? I'm old too. Come on! Come on! Asako! Asako! Come on! Yay! Of course, they made fun of him because of his red nose. I will do this the whole time. She did it for a little while. Well done.
田中さん。Well, I have more. Does anyone else want? やりたい人を。We got some. Here you guys go. You can be Rudolphs too. The funds for everyone. Well, not everyone. I only have a few of them. Does anyone else want to be Rudolph? Oh, Sam will be Rudolph. All right. So no one wants to be near Rudolph because, he's different. 誰も、ごめんなさい。誰も、ルドルフの彼は変わっているので、誰も彼の近くに行きたくありませんでした。I'll bet none of you would want to be seen with me at a restaurant wearing the nose, right? レストランでこの花をつけている私の近くに誰も来たくないはずです。If someone asked you, you'd say, I don't know that guy. もし誰かがあなたに尋ねたら、きっと私はあの人知りませんと言うでしょう。No, you heard wrong. He's not my pastor. いや、聞き間違えないでください。彼は私の牧師ではありません。Well, you know how the song goes. でも皆さんもその曲を知っていると思います。It turns out that the red nose is an advantage. でもその赤鼻が長所であることが分かったのです。On a foggy night, Rudolph's bright, shiny nose helps to guide Santa's sleigh. 霧の夜にルドルフの赤く輝く花がサンタのソリを導くのに役立つのです。In the end, Rudolph saves the day and everybody loves him. そしてルドルフは何とかその日をやりきり、みんな彼を愛すのです。Don't you just love stories like that? 皆さんはこの話を良い話だと思いませんか？ The guy everyone dismissed as insignificant turns out to be the hero. 誰にも相手にされなかった人がヒーローになるのです。I like those stories. 私はこのような話がとても好きです。I like Rudolph. そして私はルドルフが好きです。But what do you think of obvious heroes who fail to be heroic? しかしヒーローに I'm な going り to take this off because it hurts. しかしヒーローになり損ねた英雄をどう思いますか？That doesn't sound, like this material for an epic story. それは壮大なストーリーになるとは思えません。It sounds like a tragedy. それはまるで悲劇のようです。It sounds like an epic disappointment. 大きな失望を味わうような感じです。Listen, Moses was a disappointment. モーセは絶望しました。Moses was a prince in Egypt. モーセはエジプトの王子でした。He should have organized an army. 彼は軍隊を編成し、He should have started a rebellion. 反乱を起こすべきでした。He should have used his palace contacts to smuggle weapons to his people. 彼は同胞に武器を密輸するために宮殿とのコネを利用して、He should have started like a secret ninja training school for the Hebrew slaves. 彼はヘブル人の奴隷のために秘密の忍者養成学校を始めるべきでした。And then he should have led an epic battle. そして彼は壮大な戦いを導くべきでした。Instead, Moses is afraid and he runs away to a place called Midian. しかし、モーセはそのようなことをするのではなく、モーセは恐れ、ミディアンといううちに逃げたのです。There he meets the family of a man named Reuel. そこで彼はレウエルと呼ばれる家族に会います。He helped Reuel's daughters and joined the family. 彼はレウエルの娘たちを助け、家族になりました。Verse 21 states the outcome of the story. 21節にはこの話の結末があります。Moses agreed to stay with the man who gave his daughter Zipporah to Moses in marriage. モーセは思い切ってこの人と一緒に住むようにした。そこでその人は娘のチッポラをモーセに与えた。In the end, Moses becomes a shepherd. 結局、モーセは羊飼いになりました。He settles down into a common life. 彼は庶民的な生活に落ち着きました。He forgets being a prince. 彼は王子になることを忘れています。He forgets being a general. 彼は将軍であることを忘れています。He forgets trying to rescue his people. 彼は同胞を救おうとすることを忘れています。Moses lives this life for 40 years. モーセは40年間このような生活を生きます。And at the age of 80,
Moses doesn't seem like a hero at all. そして80歳になったモーセは全くヒーローらしくありません。Every hint of heroism has been drained from his character. 英雄的要素のすべては彼のキャラクターから失せていました。At this point, Rudolph has more potential than Moses. この時点ではルドルフの方がモーセよりポテンシャルがあります。Wow, Eric, you've got stamina. At the end of chapter 2, Moses is less than no one. 2章の終わりでモーセの名前すら出てきません。In Matthew, something very similar happens to Jesus. マタイの福音書の中でとても似たようなことがイエス様に起きています。Herod plans to kill the baby Jesus. ヘロデは赤ん坊のイエス様を殺す計画をします。And the whole family ran away from Bethlehem to Egypt. そして家族全員はベツレヘムからエジプトへ逃げました。We don't often think about this event, 私たちはこのことについてよく考えたことがありません。but it has great significance. しかし、このことはとても重要なことなのです。Had Jesus stayed in Bethlehem, he would have grown up like a rock star. イエス様はベツレヘムにとどまりましたか？彼はロックスターのように成長しましたか？ See that kid over there? あそこにいる子供を見てください。 That's Jesus. あれがイエス様だ。I remember the night he was born. 彼が生まれた夜を覚えてる。I was just out in this field, and an army of angels appeared in the sky. 野原に出てみたら空に天使の軍勢が現れたんだ。Yeah, and I heard that these rulers from far away, they came and they said he would be a king one day. そして遠い国の軍勢が彼は王になると言ったんだ。Oh, right, and the Jewish scholars said the Messiah would be born right here in Bethlehem. そしてユダヤの学者たちはメシアがこのベツレヘムに生まれると言いました。Watch that guy. その人を見てください。There's something special about him. 彼には特別なことがあるはずだ。Like Moses, in the beginning, Jesus seems to be an epic royal hero. モーセのように、初めはイエス様は壮大な王室のヒーローにふさわしいように思われました。But Jesus did not grow up in Bethlehem. しかし、イエス様はベツレヘムで育ちませんでした。His family ran away to Egypt. 彼の家族はエジプトへ逃げました。They did return. 彼らは戻ってきたのですが、But for safety, they returned to Nazareth and not Bethlehem. 身を守るために彼らはベツレヘムでなくナザレに戻りました。No one in Nazareth knew about Jesus' birth story. ナザレではイエス様の誕生について誰も知りませんでした。In Nazareth, no one expected anything of Jesus. ナザレでは誰もイエス様に期待していませんでした。They saw him as a carpenter's son. 彼らは、ナザレの人たちは彼を大工の息子として見ていました。No one expected him to be king. 誰も彼が王になることを期待していませんでした。No one would have believed him to be a savior. 誰も彼が救い主になることも信じていませんでした。Doubt is part of the pattern of salvation. 疑うということは救いのパターンの一つなのです。Can this be our rescuer? この人は私たちの救い主になることができるのか。The Israelites in Egyptian slavery doubted a failure like Moses could save them. エジプトの奴隷だったイスラエル人はモーセのような失敗作が自分たちを救えるかと疑っていました。The Israelites of Jesus' day doubted anything good could come out of Nazareth. イエスの時代のイスラエル人はナザレから何か良いものが生まれるのかを疑っていました。And you might doubt that the Jesus of Christmas can help you. あなたはクリスマスにイエス様があなたを助けることができることを疑っているかもしれません。Your problem is loneliness. あなたが抱えている問題は孤独です。Your problem is anxiety. あなたが抱えている問題は不安です。Your problem is fear about the future. あなたが抱えている問題は将来への恐れです。What's Jesus got to do with that? イエス様はこのことをどのように扱ってくださるのだろうか。
I'm not going to explain away all of your doubts, あなたの疑問についてすべて説明するつもりはありません。 but I will say this. でもこれだけは言います。 No one gets rescue who doesn't start in doubt. はじめに疑問を持たない人は救われることがありません。 Your questions and doubts are the beginning of learning the truth. あなたの質問や疑いの思いは真実を知るための始まりなのです。 Jesus can help your loneliness, anxiety, fear, and whatever else. イエス様は皆さんの孤独、不安、恐れなど何でも対処することができます。 This brings us to the second doubt this story raises. この話の中から見える2つ目の疑いを見てみましょう。 A missed target? 救いの対象を間違えたのか。 You know, we Americans like, shooting guns. ご存知の通り、アメリカ人は拳銃を撃つのが好きです。 So you would be very impressed if I told you how many guns my father has. 皆さんは私のお父さんが何も拳銃を持っていたかお話ししたことがあります。 So it's more than 100, I'll just say that. 100以上あります。 And I certainly enjoy shooting at targets from time to time. 確かに私は時折的を射ることを楽しみます。 But I have a truly terrible story about missing a target. でも的を外したとてもひどい話があるのです。 Once my cousin was, shooting at targets, 私のいとこが狙いを定めて撃っていた時のことです。 and my grandmother's pet lamb, Willie, was nearby. その時に祖母のペット子羊のウィリーがそばにいました。 So, I'm sorry about this story. So, my cousin thought he was a really good shot. 私のいとこはもう自分が襲撃するのがうまいと思っていました。 And he thought it was funny because every time he would shoot, the lamb would jump like that. で彼が、鉄砲を撃った時に子羊がバンって飛び跳ねるのがすごい面白いと思っていました。 In this situation, missing your target is really bad. こういう状況にある時に狙いを外すっていうのは最悪なことです。 My cousin did miss, で、私のいとこは狙いを外しました。 and my grandparents ate Willie for dinner the next night. そして、私の、祖父母は次の日の夜にウィリーを夕食に食べることになりました。 I had a traumatic childhood, by the way. We ate so many pets. すごい私の人生の中でたくさんのペットを食べたことがあるというそういう話。 In this story, it seems like Moses has made a similar error. この話の中でモーセは似たような失敗をしたように思えます。 He should be saving the Israelites from injustice. 彼は不当な扱いからイスラエル人を救うべきでした。 But all of his efforts have failed. しかし彼の努力はすべて失敗に終わりました。 However, he does rescue Raoul's daughters. でもその代わりに彼はレウエルの娘たちを助けました。 Now a priest of Midian had 7 daughters, and they came to draw water and fill the troughs to water their father's flock. Some shepherds came along and drove them away, but Moses got up and came to their rescue and watered their flock. ミディアンの妻子に7人の娘がいた。彼女たちが父の羊の群れに水を飲ませるために来て、水を汲み、水舟に満たしていたとき、羊飼いたちが来て彼女たちを追い払った。するとモーセは立ち上がり、彼女たちを救い、その羊の群れに水を飲ませた。The cruelty of the shepherds matches the cruelty of the Egyptians. この話の中の羊飼いの冷酷さはエジプト人の冷酷さに一致します。The women did all the work of drawing the water. 水を汲む作業はすべて女性たちが行いました。But these shepherds plan to take the benefits of their work for themselves. しかしこれらの羊飼いたちは彼女たちの仕事の利益をすべて自分たちのものにしようとしました。This corresponds precisely to the injustice of slavery. これはまさに奴隷制の不当性にあたるものです。
And it brings Moses' aim into question. そこでモーセの狙いに疑問を投げかけます。Why does he save the people of Midian and not the people of Israel? なぜモーセはイスラエルの民でなくミディアンの人を救うのか。However, this episode is not off target. このエピソードは的を外したのではありません。God intends the rescue of Israel to be a blessing to the nations. 神様にはイスラエルの救いがすべての国の祝福になることを意図しているのです。This becomes clear in Exodus chapter 19. このことは出エジプト記19章で明らかになります。In Matthew, the same questions come up. マタイの福音書の中でも同じ質問が出てきます。Jesus' genealogy contains prominent Gentiles. イエス様の系図には異邦人が含まれます。The Gentile Magi honor Jesus appropriately. 異邦人である東方の博士はイエス様を崇めます。The Jewish king tries to kill Jesus. ユダヤ人の王はイエス様を殺そうとするのです。And Jesus flees to a foreign land. イエス様は外国の地へ逃げました。Has the target been missed again? ここでもまた的を外したのでしょうか。This question touches on an important doubt. この質問は重要な疑問に関係しています。Everyone who hears of rescue wonders, is rescue for me? 救いという言葉を聞いたすべての人は私のための救いなのかと考えます。Maybe it's for someone else. 多分誰かのための救いに違いない。Sure, rescue happens, 確かに救いは起こります。but that's always someone else's story. でもいつもそれは誰かのことだ。I know my story. 私は自分のことは分かっている。I'm on my own. 私は一人だ。No one is going to help me. 誰も私を助けてくれる人はいない。Exodus establishes the pattern of rescue. 出エジプト記は救いのパターンを確立します。But Christmas has brought rescue to everyone. クリスマスはすべての人に救いをもたらします。God never misses. 神様は決して失敗することはありません。You are the target of God's rescue. 皆さんは神様の救いのターゲットなのです。There's no doubt whatever about it. そこには何の疑いもありません。Quickly, I want to look at one final doubt. 最後の疑問について見ていきます。This one is about timing. それはタイミングについてです。This doubt can be expressed in a simple question. この疑問はシンプルな質問で表現できます。Are we there yet? 救いはまだなのか。So every parent on a car trip has heard that question. If you've ever been on a car trip with kids, you've heard that question. 車で子供たちと、旅行に行くと子供たちはいつもまだ着かないのって聞きます。Have you ever heard this English idiom? 皆さんは次の英語のイディオムを聞いたことがありますか？ She is as slow as Christmas. 彼女はクリスマスのように遅い。It means something is moving very, very slowly. それは何かがとても遅いことを意味しています。Every child cannot wait for Christmas to come. すべての子供たちはクリスマスの朝が待てないのです。They want to open their presents. 彼らはプレゼントを開けたいのです。And because they're awaiting so expectantly, it seems to take forever. 子供たちはすごいプレゼントを開けるのを心待ちにしているので、それまでがすごい長いように感じるのです。My sister could never wait. 私の妹は待つことができませんでした。She would always secretly unwrap her presents and just take a peek at whatever was in there. 彼女は本当にこっそりプレゼントを開けてちらっと中を見ました。And the end of chapter 2 of Exodus, we are told this. 出エジプト記の2章の終わりでこのように告げられました。During that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help because of slavery went up to God. God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham,
with Isaac and with Jacob. So God looked on the Israelites and was concerned about them. それから何年も経ってエジプトの王は死んだ。イスラエル人は労役にうめき、わめいた。彼らの労役の叫びは彼に届いた。神は彼らの嘆きを聞かれ、アブラハム、イサク、ヤコブとの契約を思い起こされた。神はイスラエル人をご覧になった。神は御心を止められた。It would be easy to doubt that God would ever rescue the Israelites from Egyptian slavery. 神様がイスラエルの民をエジプトの奴隷制から救ってくれるのかを疑うでしょう。Nothing seemed to be happening. 何も起きてないように思えます。And things were getting worse. そしてまた状況はどんどん悪くなっているように思えます。But God was at work. でも神様は働かれていました。Salvation would come in His timing. 救いは神様の時に起きます。Anyone who needs rescue will at some point doubt that it will come. 救いを必要とする人はある時点で疑いの思いに襲われます。Know this. このことは覚えておいてください。God hasn't forgotten about you. 神様はあなたのことを忘れていたのではありません。You may have been fighting against a difficulty for a very long time. もしかしたらあなたはとても長い間何かの困難と戦っているかもしれません。But the time of salvation has come. しかし救いの時は来ます。Jesus has come. イエス様は来てくださいます。And His coming means that the waiting is over. イエス様が来るということは待つことが終わったということです。Now is the time to decide. さあ、これからが決断の時です。Will you reach out and take the rescue He offers? あなたはイエス様が差し出してくださった救いに手を伸ばして受け取りますか？ This morning we've seen that God's rescue often doesn't look like rescue. 今朝、神様の救いは多くの場合、救いのように見えないということをお話ししました。And because of that, we often have doubts about it. そのために私たちは多くの場合、救いに対していろいろな疑問を抱きます。We wonder, can this be our rescuer? 私たちはこの人が私たちを救ってくれるのかと考えます。We wonder, is this rescue for me? 私たちはこの救いは私のためなのかと考えます。We wonder, is this the time of rescue? また私たちは今が救いの時なのかと考えます。Both Christmas and Exodus remind us that the answer is yes. クリスマスと出エジプト記両方ではその答えははいそうですという答えを与えてくれます。As we remember Jesus' birth, let your doubts melt away. 私たちがイエス様の誕生を覚えるとき、あなたの疑いの思いはなくなります。Let us worship Him as the Magi did all those years ago. その昔、東方の博士たちがしたように、私たちもイエス様を礼拝しましょう。If you want to know more about Jesus or Christmas, please let us know. もしあなたがイエス様について、またはクリスマスについてもっと知りたいと思うなら、どうぞお知らせください。We would love to explain more. ぜひ詳しく説明させていただきます。